Бу курдук Сунтаар ыччата, кыахтаах бөҕөстөрө үһүс сылын сэргэхтик тэриллэр боотурдар түһүлгэлэригэр күөн көрсөллөр. Балык былдьаһыыта, хомуур хапсаҕай, тутум эргиир курдук өбүгэ саҕаттан биһирэнэр оонньуулар көҕүлүттэн тутулуннулар. Бу аҕалар сийиэстэригэр эмиэ мантан бииртэн үчүгэйтэн үчүгэйди чулууттан чулуулары буламмыт уонна ыыталыахпыт диэн Сыаллаах хоруктаах бу тэрийэбит. Хас биирдии эр киһи бэйэтин манна үчүгэйин көрдөрөн, кэрэтин уонна кыахтаан көрдөрүөхтээх дии саныыбын. Сунтаар биир кэрэ айылҕалаах Тёшин язык туристическай базаҕа спорду таптааччылар тоҕуоруһа муһуннулар. Саамай көхтөөх ыалдьааччылар хаалыктаах хаамыыннан дьарыктанар эбээлэр буоллулар. Биһиги куруук кэлэммин манна сынньанабыт, кыһын, сайын Хибилигин даҕаны биһиги сатыы таххабыт, өрүһү туорааммыт. Бу бүгүн боотурдар бу күннэригэр экология сылынан сибээстээн бары даҕаны хоттохторуна мин үөрээри турабын. Быйылгы күрэххэ 15 хамаанда кииристэ. Кыттааччылар бэлэмнээхтэрэ тута харахха быраҕыллар. Ойбон алларыы, кууллаах хаары көтөҕөн сүүрүү, хайыһарынан сүүрүү, ытыы, бу барыта өбүгэ саҕаттан кэлбит дьарык буоллаҕа. Онон хас биирдии эр киһи айылҕа тыынын, тэтимин иҥэринэ сылдьар эбит буоллаҕына, төһө баҕарар кыайа-хото тутар күрэхтэрэ. О, кыайда. А? Уолаттар үчүгүйдэр, би хадан уолаттар иһин үчүй диэбит. Оннук. Хылай маннык уоллар уоллар үчүй буолуйта. Бу үчүгэй баай халлааҥҥа маннык кэлэн күрэхтэһэ сылдьарбыт оттон дьэ аһары үчүгэй. Онон дьэ мэлдьи маннык эдэр ыччаттар кэлэн күрэхтэһэ уонна маннык куоталаһа сылдьаллара буолларын диэн баҕа санаабын этэбин. Аныгы тэрээһин буолар буоллаҕына холобур ограничениелаан кэлиэххэ наада эбит диэн Хамаанда биир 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 маастар бэһэр буолуохтаах диэммин уонна бэтэрээннээн уонна буолана оҕолоон оччону туох смешанная команда буолар этэ. Муос-муоска, тиис-тиискэ диэн бэргэн этиили биһиги күүстээхтэрбит кимиэхэ да иннилэрин биэрбэттии кииристилэр. Ол эрээри күрэх аата күрэх, кыайыылаах биир буолар. Маар Күөл хамаандата бары да бөҕө-таҕа көрүҥнээх ыччаттар буоланнар, иннилэрин кимиэхэ да биэрбэтилэр. Бастакы миэстэни ылан 50 тыһыынча харчыннан наҕараадаланнылар. Былыр хоттобуппут, быйыл оло бастыырдык эбиппит. Иллэр албастааппыт. Былырын кыра тиийбэтэ. Уонна быйыл үчүй дьарык бар. Билин бу инники көҥө таастыбыт диэн. Саамай ыарахан күрэх ханнык дии түһүмэхтэр хайдахтарый? Тотуохпа. Эстафета хаамай бары кыттаҕын. Күрэх бар татуохпа. Ыарахан оҕус. Былырыын бастаабыт Сиэйэ хамаандата иккис миэстэнинэн дуоһуйда. Быйыл даҕаны эрэллээх кэлбиппит. Маар көллөр быйыл бэлэм бэлэмнээхтэрбит, үчүгэйдэрбит. Былырыын абсолютно йылбыт. Былырыын былырыын бу күрэхтиигэ абсолютно туохха бастаан хаалбытым бэстестер. Онно быйыл эмиэ кыттыам. Онно киссиэм диэн эрэнэрим. Ньургун Иванов бу да сырыыга аатын суолун түһэн биэрбэтэ. Иккис сылын абсолютнай чемпион аатын ылан, ымыр 155 саанынан наҕараадаланна. Өбүгэ оонньуута бу курдук мэлдьи өрөгөйдүү турдун. Саҥа күн биэриигэ анаан Сунтаартан Ньургуйаана Харчасова, Вячеслав Борисов.